Беларусь елінде өндірілген сапалы аяқ киімдер жәрменкесі жаңа топтамамен толықты. Петропавлдықтарға елдер мен ерлер етігінің кең ассортименті ұсынылған. Бағалары да қол жетімді. Жәрменкеде кез келген жанның талғамынан шығатын, түрлі түсті ұзынды қысқалы аяқ киім табуға болады. Тауардың барлығы сапалы материалдан тігілген, әрі әрқайсы ыңғайлы етіп әзірленген. Обувь начинается от 11 000. Біздің аяқ киімдеріміз таза былғарыдан тігілген. Сапасы жоғары. Жалпы біздің өнімдеріміз жоғары сұранысқа ие. Етіктердің ең төменгі бағасы әйелдер үшін 11 000 тенге. Ал ер адамдардыкі 18 000 тенге тұрады. Әйелдерге арналған аяқ киімнің өлшемі 36-тан 44-ке дейін, ал ерлердікі 40-тан 49-ға дейін бар. Жәрменкеде Беларусь аяқ киімін аламын дейтіндер жетерлік. Солардың бірі Гүлфира Тофан. Нәзік жанды өзіне қысқы етік іздестіріп жүр екен. Тауарды сатып алмас бұрын оның сапасы мен ыңғайлығына аса мән беру керек дейді. Потому что месяц назад были, подобрали осеннюю обувь. Бір ай бұрын осы жәрменкеден күзгі аяқ киім алған едім. Сапасы жақсы екеніне көзім жетті. Енді қысқа аяқ киім алмақшымын. Таңдауымды жасадым. Таза былғарыдан тігілген ыңғайлы әрі жылы етік таңдадым. Бағасы да көңілге қонымды. Тұрғындар қажетті тауарды Шоқан Уәлиханов көшесі 15А мекенжайы бойынша орналасқан нысаннан табалады. Жәрменке таңғы 10-нан кешкі 19:00-ге дейін жұмыс істейді. Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі Петропавлда қарашаның 6-сына дейін жалғасады. Самал Жүнісова, Ринат Шамшудинов, МТРК.